Gwneud ceisiadau i astudio ar gyfer cwrs prifysgol ar-lein trwy UCAS, ac maent yn dechrau prosesu ceisiadau ar gyfer y flwyddyn newydd o tua dechrau mis Medi. Y dyddiad cau ar gyfer gwneud ceisiadau fel arfer yw tua diwedd mis Ionawr, ond gwnewch yn siŵr eich bod yn gwirio'r dyddiad cau i'ch dewis gwrs trwy wefan UCAS. Wrth wneud cais, mae'n y lawer o wybodaeth y bydd ei hangen i chi ei nodi cyn gyflwyno'ch cais. Mae rhain yn cynnwys manylion personol, dewisiadau cwrs, hanes eich addysg a chyflogaeth, a datganiad personol. Bydd angen i chi hefyd atodi geirda a thalu am eich cais. Os ydych yn fyfyriwr, peidiwch â phoeni gan y bydd athro yn rhoi geirda i chi, a bydd eich ysgol neu goleg yn rheoli'r broses o dalu. Os ydych yn gwneud cais y tu allan yr ysgol, bydd angen i chi atodi geirda eich hun. Dylai ddod oddi wrth rhywun sy'n gyfarwydd â'ch galluoedd academaidd, fel cynathro, cydweithiwr neu gyflogwr. Unwaith y byddwch wedi adolygu eich cais yn ofalus, gallwch ei gyflwyno. Bydd UCAS wedyn yn anfon eich cais at eich dewis o brifysgolion. Cofiwch gadw llygad ar UCAS Track am y cynigion a gewth. Mae proses ymgeisio UCAS yn syml, ond os oes angen cymorth arnoch, neu os oes gennych unrhyw gwestiynau pellach, cysylltwch â ni.